Дорогие друзья, республика Сюринсонун тюмен тахарар күнтен күн информационной береника рогас студия Алексей Исменов и Лалибин. Мана кылгасык бүйінгі беревит Сюринчахаттан. Үз күнне бұйбар сағаланына бұсырген әхрейне қаз бірген атақсан колағын берей. Дүкізкай корат бағылығар алта кандидат тұрорынна бұғарылақ күн үлкітар бағыз күнігер болуға. Потолустерго уматыгтаһы халлан раста мохиддан мехеддети бутары тагыста. Машиналар да калмыкна. Возможно, покор дәмүтү итүктен нада. Абыттагы хан тирет яктырай. 4 жылга бирде ытыллар Манчары Спартакиада да буоллар сүз конукта старта сарсыңаттан сагаланды. Күн сарсын аңюларга дери сүз конук калыга. Бу мен турар стадион бар сүзбе бирис Манчары аңюларын уотун уматыр өрөгөйдөк телеген тупуманна болууга. Горнайдар ойнуны тарга төһө белемдери. Сақ олимпиадада тоғо бағалай Манчары атын чүкпүтей. Антон конкурс билдер бүтпет. Бастан улуу жондор бутун. Атынан бул спортияны тартууна. Ойну билген улуска төһө солталанна спортагиаданын терерихин төһө күрөстөлдери. Пандемия качактар ойну тутулун тостуларытта. Эбедде качактар киренлер уруктуу калып өрүпөт этапта. Спасибо большое, мне очень приятно. Я бы сейчас все это съел и выпил кумыс, но нельзя, я на посту. Танаторитамит фестиваль, но мно сылна и ютылдар, кыгынсахасалитан сағалына фестиваль күрдік болуду. Урут кайдах он нюгай дир боллах пытна билген сахасыргер виноград кытта ситер. Бүтэ дәмитін оларда бұтуға үйінер сирин үскеме оқтақ бұт, точка ұрыста. Кені мантан мандықсы аңа хабырдақты үйінен таққан елдер. Ауручықтар рассады олардан сағалатылар. Сасқы қаллан албын дейлеріне. Орто температура климатической норматтан қыраты кәресіл аз болуға. Бұйыл саспыт әрделе доу. Күні жылы кәтен көрір білгеттер оны специалистер саналарын қомият артты бұт. Бұйбар сағаланына. Бұсырға руку күрдік бір күнгері бол баққа ғырзданскай еспетін толырон үз күнігер анамыд бұйбардыр участық кәтен колыспытын берекпетін шөп. Онын саңаулар елар Джон бұйбарға күттігітін білі көгілін ұладынырын шөп тоғдетер бастығытынан әтін ғарбытын күрдік. Үрут бұйбарға бірері күн бәрілері үкейінен үлі күнігер участығы тарибатақтар өрөбіл күнгі қолқұды кәлін колыстықтарын шөп. Олата Джон сытатура толкуйдан ырыңалан баран РНР кандидата бастырынген бұйбар жағығар бүлетен ұғар. Этінтен да сеттердақы үш күйінгі болжоғы тәрейін әйленде үгіс арыңатын қабарғар табығастақ дейсі саны бін. Антон Бағаңыттен республика кейін қоратын олығын үйлетін кәлер сынларға сүрін еқті бас көз салай әтінді талығы сағаланына барта жокускай қорат бағылығар кандидатынан алты кейтір орынна. Бейбардашылар бейлері қанына сығырлы бұт участықтарынан қоластыдылар. Осай сүй суан ағыс участық сарсырды ағыстан кей ағысқа дер өлелер. Маныға бейбардыр участықы кейін тейбе жөні тұста қамығы әделергер тейін қоластатар. Бары қамығыялар санитарына ердебілі тұтуғалылар, қазбейді участықы дезинфекция ұйталылар, кәлбет жөні аңы температураларын кәмейділер, маска берелдер. Антон, корат сарсынғы олығы корат қазбирді олықта оқтын тұтылықта. Өскөтін тақ жыбаңға сұтан әресен бір тұғдағыны олар иббат, арасы сәлін сетімлерінен ұны сүккер кереті Құранаға қолулу бұд, қалланы тайын арастан тойыны бұд. Жә, Антон, әппетнісі ақын түрен келіғына ақбара бұд төттірінер дәуіт. Тылы тылға ұйған саба тарыян қолан жыңы бүті өққа бары. Тоғдетаққа өскөтін бүгін сарсын тақсан бұйбарда апатақ бұтына бейбіт олырор үрелейір олық бұтын түстесі бітігер күхама бұтын көрдірі біт. Жыңар бұйбар түміге талылы бұт бұлас ендекі үлетін тұрым нұргар тол көйі өскетер сағылынырғар санатын түмер. Жүкізге көрікке республика бұд кейін көрі дегер дәбәр хөрегер бұйбардар қағалындылар.
Белгин коллегам Елизавета Васильева кин корот оттюсагон тосус нюмердах выбордир участвовать тянули солдар, кинингта бхаси бехан холбанавут. Лиза Дорабаджа корот бахалгенталы выбора и кискуна, хен бар участвовать тюхельбахки келен коластата тухид девилдер баллары тугу белетингетей. Алексей Драба, беги, джакуской корот сеттюс, а он толст номер дех бывардыр, участок руля либит, манна, обсоство на китайн крючину, он на бездетели, кто унюс кихюля лир, аспут кунюхтюс, сюс кихи бывардан, аспут подлагана, бегун сарсардата номну, сюс он кихелен колахан берде, манна бары ирденер санитарной норма на тутухаллар, кириге, маска берчаке береллер, температура кемедиллер, он на букер ргут курдук, социальный рататутухнарар, ребелиетир, кхл, сурахана, тардабуттар. Бригин беги, бывардыр хамыгия, председателя Айтарина Жиркова ныкытта. Кепсетех бит, Айтарина, драба. Драба. Жеттон, бүгін номнозию суан кихе коластан астайен болла. Ордук, кандык хасын эбетер, холобыра, бүгін элбәкейні күйтағады? Ордук хасын кетеевіз. Хасын бұдан элбәкей келеді ханывыд. Отын, осынан бывар хамыда хайдал баранихэри кехиген тақсыбатада? Хух, барта чудик, кеменен, аганир. Мандык бу выбор был гатан эксперимент, курдук үскүннәгә гатанлар ди, но тан энсен агар бу төһәт абгаста айҗанга билеген бу как раз ыры кемигер. Тан учи дөнергө чуй було, удобно үскүнү бега костяхтарын хәп. Асын ки хәтун агас часка салынлагыт, ага, мунда результаты агы болар булага ди. Агы та болар. Все питание курдук махтал. Алексей, ну тон кадык бу этен харбутун курдук бывар үскүн устатылдага ол хамытын оттон биги бирилер битер кетен көрөрүм деген грамын. Алексей. Лиза Хиднеринг и Махтанабын, Сантам Бхасибеханнан коллегам Елизавета Васильева, кин корот хэттюс ауан тосус немерда участвагаттан бхаголбонон бывар хамытын тунан Хиднерде. Пандемия сагалныгыттан республикага барата отетиккетенче төсү сүрбалта кеге коронавирусунан ырыйда манттан 96 бирхене төрде. Атыттар билигин дааны хемтенине асыл жаллар сүрүннән желериттен. Вакцинага кирер боллакка колун тутар хүрбекке күнүгер сахасергер би балтара тыгынча доза келбите кол эмтерин тута улустарынан таргаттылар. Сантабын бүгү берилегиттен 16 тыгынча кийин бастыгы вакцинаны туруртарда мантан төрдүн 9 тыгынчата 2 түхүмөгөн эмелла. Белетене така бүгүнү бастыгы учарат агам саасына жоңу берелдер онтон вакцинаны ылыга поликлиникага эрен теңит. Сурттары катын эбетер госуслуги сайтынын белетене катынчы. Күн бүгүн 6-19 тыгынча кийин учаракка турат. Был кинкурат северный джогусор юнгар олорор тэнче 300 керинге элбэг олах гыл жетигер кюхтөлен утаган холбохтара. Оннанан 300 миллион солковой көрүлінна туста хулеттер газ сүрін утаган 2 сылустата тардыбыттара белген тургуту ытылар. Ман сергемия быйыл хатасын хелегер элбэг олах 900 сыл учасыгар кюхтөлен утардан битерехтара. Буйлага 200 миллион солковой көрүлі онтон. Корат атын орионнарыгар газ сетимен кымтатан намағағынан түнче хетті үскеріңе декерген көен көктілінгі қолбама қолар олар. Республика бербит хачатынан беге хачатыттан Министерство промышленности проектын рухтақ по устроен дефицита енне 2 амер район кейді етем Мархаға набережный улыса онына Покровская тракка Степной Сырдах Виктория онына почтавиктен соттарға. Еті районнарға самый бәх аказ бербиттер Сақатрамысы газ Олиенте районнар бастықынан бұйылғынан проектын рухтары еті районнарға. Кюхтөлен утагантарды быланнан барар боллаган атагага тее тохистелекеле атактанна. Айылга арастан мохоен бир үксүн этинтен мехидеттивиттен туста хулага эппеттах салааттан ийнерелдер.
Олдаболлар угоу көтөрөр бүгүмайгы сапат, уматыгы огоноот олору темит машиналар күнү жылы баттаасы буянылар оллар. Бутунан сейлий калер сюжетка. Букемге республика кийин котуунна артикл устаргар уматык оттук тиектех. Олар эри кыхыңы солунан тагагы тейи бытарда олохтомут болжоктон тардылынна. Блантан халы суул исмелтөгөттен техника алжаныты кэхэни тэлбагаттен төрөттенер. Итенне томпа улугар бар жабыркы хая чоккостур шахтага харгыстар үскеннер үлө хамытыгар оксубут. Ол тугунан барбытылсы берседетелин бастыгы солбуячыдын эбэхнехин толорачу Дмитрий Садовников эйтиннерде. Причина болар бу якут уголь компания Джабарика хая разрегар техника улетантура гар кинга камга разрескули техника алжаника не так субта он блигин компания как это ренен запчастер техника алынылар он бу неделя календар ремонга турухтар ден он там биги ренемит бу картина улар еден. Үлени тетимирдерге эби техникалары көрүктүрө. Аспытсылга батчыларга республика коммунальный терилтелере 91 чогунан оттугунан качылыптыра. Оттон билигин агуун 5 аңар бирыгенере местетигер тердилен турар. Кыхыңы сол алжаны элигине бланнан муттагагы быспакка ыдыктыра. Оттон кылдыбатагана уу соола арылына да таспытынан барыктыра. Санатар буллаха абыйга муумага орто калымага бурга түхөн тиячилер үлелере Кыргызстана сылжыбыта. Онон тейи тагы үлете сол 100 күн жыл тургуттан эми тутулуктанмыта. Мома направление для устуктар баллар. Олон на блин был датон правительственная комиссия барыхтах солга. Курюхтара. Мома вон на бейкендер. Но беги блин и тинда тон коронолору утвердит бит массеналар дополнительно. Возможно, только дамы ты их потом надо. Ортохалма кенен бюгін тук проблема на саптовитяка, потому что манна тут береги се хюрятер, он на себе стияга, и те техникалар кидахтаны бартын, бар направлениянын нормальны сабых бүттембит. Кыхыңы сол сабылыр дери олого жағы хачыр тағағы терди үлете болғымды кенегер сылжыға. Кыхылғалақ участоктарға эби техника бапруға, кыхыңы солу оңыруға бедерәчеттер үлелері контроланыға. Татьяна Филиппова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Саха телевидениеде. Эгине делет умиктерин түмен тахарар күнтен күн информационны берени көрогот, билиген кылгас рекламаға тоқтан ағықпыт, ол кенттен беребет икіс чағаттан. Манчары спартагиадатын туынан сейли ұрытан кәпсеқпет. Бегеннен берге болу. Эгине делет умиктерин тахар күнтен күн берени көрогот. Манчары оңюларга дере 101 хонукалы, сарсын горной лугугар оңюга дере 100 хонукалбытын белетектере. Бастыгы манчары оңюларын билиген ытыллар спартагианыкы тәтенгер оруна соқ дейбен, тоғы детер манчары спартагиадыта сылттан сыл тупсан, елді білі кытаатан спортсмендер көрдері тамнара ырағынан сабырында. Олгынан баран саға кейті бұ оңы тәрілеғіттен іскутығар келдерін, күштяқтар бұхидар коталығыларын оргер күрәнін керек әпсен оңыстан цитатура үрітан кәлләппет. Онтон күрәқті әшілерге чағылыя оңыр үгіс мәтәлеріттен манчары оңыларған илімет көміс нағарадалары тоғыры сүрәқтергер күнді спорка сетейлеріттен ала чөп бәле болар. Манчары оңылары итіндік саға кейтін ие үйін іскіған ұғынларар сүргетін көтоғыр күлімнес осы сандардар. Дәліға олхіне тек бұтту манчары саға олимпиадада ден. Анбастан спартагиаданы тәрелдерігер манчары ден аты ұлылар дағаны хенгер бәтіқтері, манна білім үліхеттері историяны джинг чақтычынтен сөпті ағат боларын тұғылабыттыра. Ол күрдің нұмаққа қоғыларынан үрметчі маған атта манчары бағалай үйін етер бәхін тер бәхін күрдің әрізіңіне қарақтаға, арыз ал күрдің қаннаға дылығырас көні ұңоқтаға кең аласқа сүйрен сылбырытан қаңыл атырсылғы ұғын селеттен қарбаныларға. Онны күтігірас болан қайдақтады түйінікті ақ түрметтен қараңы қайыттан төлі тұттыран мүлтті түйін түрәбіт өскәбіт көй қалағығар тапталағы арылағар әргілден ебургар сөргестейді.
Отчоғына байдар тойттар уялыргар уукирен чолғаннағам пардыргар хорғойалыра, онтон манчарак энергет нюхер ғылжыт болан муспут иптерін астарын қамначыттарға жанағыларға түнгетері. Олғынан баран манчары қағандағаны кейтігінгар турбута, кемедағаны өлірбіте хүрбіте ехілі бәт. Көттірітін үтіо майгытынан, чөлеркөй колығынан, мұндың санатынан, онына күдігірағынан Джон Сергей үйгер сүріғар бүкінгі дере еңесілдер. Историяны сағатта қатыншы 906-нағы сыл отыын хүлбе үскіндігер Джокускай Коракка культура оны сыңнелан паркатын стадионығар сақа түріт 10 юлығыр үс көліңі спортсменлер әрби бетіне рейстен үй қағы нергетен манчары бағалай берегер бастықы добын түхілгетерілі біде. Онын бастығы күріқтегі 200 бөгін үскіз бұғы атбұғы кей ат-аттан кербі болдағана келерттен сүйірбөгі СССР-ыз, оны сақа СССР спордың мастарыды. Балай манчары бастығы 10 елері үст күн үстата болан түйілгаға спортсмені қалбас қарыда қапсағайдан тұсты бұттыра, мастарды бұттыра, келені өрі әне бұттыра, кылыен қобақтан, бұрдан бұрға Кынаттақ қылығыт ұстанға үш көріңір қолбан сүйсілбе 5 метр 12 антиметр түйен республика үш саңа рекордың олықтауында. Білеген манчары оңылыры 4 сыл ғабидді тәрелдер болдағына бастан ұта сыл ақсын, салғы сыл көті-көті ұтылыра. Аны спортивіне олған түйілге қанны түстен меттерінен ұрытан көрдіға. Джокускайға үшті тоқтүрен болбыда, түнші 906-нағы сәтті 11, 17, 13 сылларға. Онтон манчары бір дойдылақтыра, мәңелер ғылжыттыра ағыс төгілден көрші біттіра. Бастан 6-19 сыллаға, кәлені кетінші 5-ке. Онтон Кырылас Кумоқтақ бүлілерге 2 көріқтегі аспыта, аммаға бірдігістағы үтік көлге чөріпчігі, оны Покоропскайға бір дейті болан тұрар. Көріқтегі историетін Евгений Тайтанов. Үгінші 906-ны сылларға дейірі сақа төрі спорт көріңдергер күріқтегілер сайын ғы қарекемегер ұйтылар әділер. Улықан спартаке ада тәрелілер түгенігер күз бұғыддар, адбіғолер, бірділен әрі көріңге елін кәлін түсіхелдері. Маннық боллағына өбіге төрі тонны олара кәрігей кескеленер жылғалақтыр ден санаттан сақа әріні обаластағы ұражай кемететі бары көріңдері түмен туспа спартаке ада тәрелерге бұғарбыда. Сақа, рота, бәтін ойнытын. Қайынырық тақтен, оны бейі қылаттан бастың спортсменлері етекіріңдерге етек тақ біттен, олақын толқы өске біті. Онтан конкурс келдер біппет, бастан ұлу жонлар бұтын, атынан бұл спорттеген үйдар тұғынан. Отча үйтчаттарды ға ден, көмірім ұсты ол жонлары ден. Тігін Дархан майығатта бәрт қара күйісті құйбан бұтырдан. Білдерілі біт конкурсқа олыс әлбәға текейдер. Олырен бұжонтон бейдерін ата ордық чорбайон спартакияданы манчары бағылы бірігер ұтарға түмік оңыралар. Мантығыт толықын осторилаға ты. Кені Роспой ден, кені Төкін ден, отты сұрықтан асынаны герой дәлілер. Оның жоу жонайдары күтті көрсеймет. Бір тұлы боламыт жонайдар манчары екі оқтылыр, егілдерлер. Олықтия сұты ке кені атынан болуына тұқтыр дағашай бұл өте дейін болмыта. Кені атын тілінлері күрдік, оны кені күрдік бұй күлісті оқтақ сақыларға ағыяқ әбетір оғаты дәйілдер. Сақа түрет оңнеудің атын нұроттарға тарғатары бастықы оңнеуну анан менен Джокускайға ұйпыттыра. Әхейлігер манчары дойдудығар мәңі қаңыласқа. Бұ кәнне оңнеуну 2 сылға бейді тәрер болбыттыра, салғы спортсменлар 2 төгіл ұтусы бұл кин қораққа. Түнші 1915 сылтан ағу 13 сылға дере 5 төгіл мәңі қаңыласқа түмсі біттіра. Ағыз сыл ұстата спартакияды өрі бір сірге ұтылларыдтан Джон Серге Аня сәңі әрбәт қал бол бұқадылы әтілер. Ол ехін манчары оңнеуларын ұлыстарынан көхі сыл жәнтәрегдәққа қайдақ болу өйден толқұйдылар. Түгінші 1915 сыллаққа Кырлас Кумақтақ бүліге спортивнай тұтулары өріменнен күріқтегіні тәрібеттерігер спартакияда ота өссе күйдәпчіленер. Бұл күріқтегі тәтімелер. Тоғыд етеқі атын ұрыенлерге болу бір әтінен спорт сайдар. Бұманы көріндер түйіншіне кейкелер болу ады. Оны кәлен көрін істен спорт қайды барын, оны қайды шылу жанлар бұтын жатын атын ұрыенлерге көрді әтті әміт. Спортду түйінің ақты пропаганды болар. Сол татан нағытар.
Борду сенгарячилер Виталий Васильев қамысыл жарномоқ ден аттылар. Кені күрдік сүйлбей кейл ұсталақ торатығар бір дағыны оңнюны көтіп бәкке күрек тәспет, оңу ахан ұлытшы көрдерілерін куғар бұткына тақылығыт соқ. 2005, 2009, 2010 сылларға ұту сұбу атақ оңнютуғар тәңнәқтірін көрсібәкке мұңу тұр кейлағынан атынар. Үхәбілуге ұтылы өтманчары оңнютуғар түміктүр керсіге иткіс месті болар. 2012 ғылаққа республика қолықта бұд рекордуын аға түхәр спортсмен күн бүгінігер дері көстелік. Мехаманчары өлбеға миналық бар берді дехамарын он то мусульман мачары сага олимпиадада болла анан республика бартер үчөй то хайди барар болла спорт этүнө билин уже 6 мачарым битирен дегор кистебит категориядагы этенге болла ана битирен төртүнчү чемпион болуп барам деген таселим аргум то любой спортсмен кайды бара болла. Виталий Васильев биыл 6 сонюларға оңыстыр болығына Алексей Федоров саңа күріқтен еға. Ленске қамандатын көміскүйір күйісті ақмажыны Убайын республика чемпионын қолы бұр оңыстыр. Мен мастерден 2-дейінші 15 сылғы қағылаудым. Бірге тұрауыд Убайын көріммен. Енекенде Федоров кенетшілерге ұттақ қалекеді. Онтан келін республика айын бастауыдың кені көріммен. Олған стимулымыдым. Онына кені күдік болуқым бағар бұдым. Қас бидди спортсменге бетер достижениең удук болар болла. Манчары кыттар. Алмен менеме тарабын утумна. Жабын. Манчары оңнюларын суолтата каратерилиегиттен улар иббат үйөңырыттан ордук жону сергени сахан уротун төл улоккотардар угуяр спортунан жарыктанарга көгөлүр. Алтын асылтын алан көрдөкка бейі бұл тоғы сайқарны метраны көрдөк арналуген көрдөкіна 300-тінші таққа кейі күттен ол бұттен. Бейі ұтты бұд, бұл бұседдергер, үлдәбі объекті тұтылынанлар, жөн сәрге қоғыра ол объекттерге кенден жарттыннан. Бұл бітәе қоғыра бұл бұсалғы кетер бұлақына 2-тінші өнті ғылақ үйе бүлігі бұл бұд мүнтар өнеуірген кенден. Тоа научила да касе систематички спортен жартна, пискутурен жартна, кејлер, касе мете гуле бете ендер тухулдар ховра. Бојер цикот таа гуле мене бије токтава кабарни ехтаа пит. Така туритон јуларитан олимпијада чипчалгар, манчарон јуларитан кнатанан Александр Иванов, манреалга уитлуот олимпијада урин кемиш мете арин улан турар. Букур дуке бугедер битон јулара касби дис парсмиенга кеј артен телер. Евгений Тойтонов, Иван Яковлев, Григорий Николаев, сакатли бинете күнтен күн, Джокускай. Манчароньюлары қайы серге болар дағаны онно чақчы сергақсиелер. Уехабілу хамандата бастығы манчары оньюларгар тәннәқтірін бұл баққа көйергөйін ұрыздамыттыра. Онтон түр сыллағата уехабілер бейлер улақан спортивіне түйілген түстен онью тағама білі үрдікке дабай бітін білінең тұстапыд. Білген дағаны манчароньюларытан сағылы бұт қамсағын уехабілуге салғанар, горныға болар көріқтегіге төхебелемнен әсіл жалларын. Василина Федотова. Көсті күн мандара патчаларға қапсағайқы саңыз ұстыбыт уанағыста қоға үйе әбілі қамандытығар сүйірбі үс спортсмені егер керен аған бастақы манчары оңыларығар ұлуғын чехін көміз күй бар бұта. Ол түгінші 906 уанағы сыллаққа әті. Түйет спортивіне көріңлерге қотлығы бол бұта. Екі күн қотлығы түмінен үйе әбілділер 906 Манчары оңылары аң бастығыдан үйәбілі сірігер ғотығар ұтылар бол бұтын бүттін ұлыс жона үйәрі мақтан істебіте. Қазды сылыниттен білімнінен үз қоғын барығай стадион, әлбі қайысқалағы спортивнай сала манеш, онына екі спортивнай бұлғаққа тұтылы бұттыра. 2017 сылға үйәбілігі ұтылы бұт сүйтбәе сөбілуеде манчары оңыларын көрсі. Улуска барыта 11 тұхынчы кәріңе квадратный метр еңіне спортивный объекттер тұтылы бұттыра. Бұ білден тұрар улу социальный экономический сайды тұгар Оруала Улахан. Тұлынына бары білі біт, үйәбілігі еті үзікі қалар, филиал бәйтін күйінен тұтты бұтыра спортзаллаға деп. Онына осқолаға балыра, тұл сәнің бұл манчары ойнеті болан ұлыс бұтығар. Бұл үйәбілі үйінің кәлін күйіскі айынна дейіл бетігер, тақамы үйінің тәріппен манчары ойнеті.
Онтон быйыл горный лугарытылықтақ манчара онюларгар спортсменнар номно бәлемненен сағалатылар. Улус командаты нағуан біргіна жапчыланан турар. Онна осы әбілейін нетіргінен ағуан түйет кандидат. Онтон хеттуан біргіна маннағылар. Онна отут біргіна айты коракка, онна коратта ханаты оқтарға. Онны хен модун ен ағылығыда. Кыралан әчеділен баран білейін бүкірақты хедергі. Булжананын тыга билигин сүрүндөн 13 спортсмен белемине сылжар. Ол эгер аспыт оюларга мастер норматын толорбут түйет ытаатчы бар. Бедерендер хастара олар яңкалын сүптөктүн бийүүдөн бут, булган команда мен олар яңкалын сүп. Эки расты билимдин хаджыбыт. Кайрылар ертүгөн ер. Булар ертүгөн ер сен билеммит. 2017 сыллакка үйөһө билүүлөрү билүүдө хонюларга кыйы өрөгөйүн билдиктере. Ол тыгына билигин да жана үйгөр санаатыгар бар сүтөн симелиен калбат. Онтон ол кемге жендейбит улахан эбиектер олоктоктору өрүү чөлмөсүнө олокко ыңыра угуя тураллар. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха Сире, Күнтөн күн. Эй, күнтөн күн берени көрөгөт билигин кылгыс реклама кенне берибит үч агар кирепбит. Белини салгыбын. Билигин манчаро ньютун улус барыта керететерегі жылуғар, олгынан баран спартагиада далағыннанан командалар сылдата күйілен эппетністі ақтарайыны бағала улусқа ылбытча сүктер бәттер. Этергі дылыттюет сылғы бидді болар оньюны терер кықтақ бүгерелләк улустар екерділергар олимпийске тағымға майгылдыр конкурс ұйтанлар кыйлағы бұхаралар. 2016 сыллаққа Горнай Лухаманды кеске тексен сүрбе бирис манчары ойнетін итары сүп-сүгір біттері ұраттам. Дегер хорона қамсыға аспыт сылға күғалы ақы күрдік бол бұтар әрі білген үлі білді тәтемірді жол қайдағын коллегам Иван Яковлев Горнайдарға сылжан үлі қарғанан көрін кәлі. Артайга манылах кылатаях сине матурахтарынан сөбүлән олоқсуяр төрүр ухур. Олихинда болу горна улухун олоқтоқтору бу арма кылы ытыгылан улус жарылыгар ойулан келер биттере. Бәл ону ахан бу сайын бәржіге сәхитлылықта манчары оңюларын белелерінен лөкөй таяғы тәне кырсады сібекке итенет тұ бизона болуқтыра. Спорды рету путулуска манчара оньюлара отут бир сыл болан баран эргийде. Балатча хункем. Олихин бу сайын бәжигестеах саха төрөт оньюларын өрөгөй дүркининен болуғам. Бу сайын улуска киен куон түөт спортивной тутуну үйөрө көтөр эрге бланныллар. Күн сарсын оньюларга дери сүз хонуккалыга. Бу мен турар стадион бар сүрбе бирис манчары оньюларын уотун уматар өрөгөйдөөх терээхен субу манна болууга. Олоктоктор бу стадионга чыпчау диэн атың эрбиттер. Онон бу сайын саха сирин куз быхый ат бөгө жана күн көрсөн кыйы чыпчаалында байыктыра. Чыпчал стадионга көрөчүлөргө нан тыгынчол богоңор олдор. Онуха оньню кемигер стадион 2-түгөр көһө сылжар трибуналары туруран стадионга болор сүрүн терээхендери 4 тыгынча кериңе кийи көрүүга. Билинги трибунадан стой готовна бүгө нас бирге, атан графикадан отставание жок. Манчара оюларын көрсө кирбит спорт абиеге горнайдарга бертеахай белагынан болла. Билиги манна эдериттен эменигер тие спорт бары көрүңүнөн жарыктанар кыктанылар. Күн бүгүн спорт саалатын үлөтөт дигинетчи сагаланна. Кийин коң залга кии жарыктанаргар барыта бар. Багардакка мячикте санаатакына тренажергер чилин. Ол крадир болакына каяга даттан барубалыккын сөп. Улууска руттарган элек спорт көрүнгөн жон олус интригер кир. Күн бүгүн уонтан таксого номно суруттар быт. Мантан саас багалак өсөл бир чинчилек. Билим бу горной галбага бияк тутумуна да. Жары галбак болу. Ого жары гал удобно. Тренер дед албек бу эми би албаты сколдром келле. Арай манчар бу бат абдым мен сколдром хоп. Билим бартын хайдан ярышы. Кыржык төһөдөлө күнө боллар үйөнөн алларанан сүйрүү көтүү буху хаты. Мантанла нехлене чуулан огой мах ырчат иллең спортивной салалар аанарын сабы суга. Же бу боллага тутулубу тебие көжүүхүн толору туханы. Кии бүдөнө билдер буллаады. Тенен эрбак билини, тенен эрбак инвентар. Очунан биреме да үгүн болбап буллаады. Биртинен болгутуллах тагана.
бедным бегом времена надо это наргами, то он на так это хеминди хам, а я хкун халади. Огнанты горнайга магнаги номердах спорт көрінгі. Аңардас Кристина Тимофеева Лондон Олимпиада күттіні бұта әлбәғатер. Онан ұлысқа бұ көрінгі Улахан Болғымта ұрылылар. Оқсанын тегі ұлыс бар суық әрінер кейті Нюргустаны Сидарова сүрін спортивной тәрәхін жүгахатағын ақсын жағыдың күйірдер. Кіне үгес бол бұт көрінгі республика қазда төгілләқ чемпиона. Оны ағын бұ көрінгі дойды бастыңа бол бұта. Оның Нюргустаны манчары ауниулары түрәбі дөді тұғар ұйтылларыттан екі бүгді олғыр. Манчары ауниулары бігі дөді тұғар ғорнай ұлғылар ұйтылар болан, бігі қа спортсменлерге екі төгіл әппетнесті ақтық болды. Кейсі ғойын хинатын ұлыстарға тәңнәті қа ғорнайға қырағы қарықтақ әлбәқ. Ол хинда болыға бәрдігістаққа анал тир тұтыларыттан кейсі ғой бар. Әмей түйі қансағын ден, бәлі тек қасып. Дейін местілің интернатта анал тир сақа сіргәлі аммаңнайғытын бұл бәрдігістаққа тұтылан ұлаға кереға білгі манна үлі көстіу орғыр, отын тұтатшылар бұл беге бәсін ортото бітерін ұлаға келлері қтірі. Сейчас заливка бетона пойдет, потом сразу же идут, выходят каменчики, вентиляция полностью, и фасадные работы полностью все мы как бы должны успеть за эти три месяца. Ирюляга кирдегана горная луга республикага окунан тыга туғды мәккөрі суға неке көңе сылдарын өсті төгіл бігергеті. 206-15 спортсмен түйектер. Бұл бігеге дейтсапытығар. Төді пандемиянан себестен қамандық саныгар улары кирдер балатча ғылжыт кәлері күйтілдер. Бүгінгі күн тұрғынан аңарда стыңчағы сүз бейін спортсмені кәтәлілер. Бұ жаны опсай сүрбе бейрі бейкі лоқты Күн бүгін ұлыстар қамандыларын қанна түхелерін, ахаталарын ғорнайдар чопчы бұхаран, ол чағын бәркі аттар бұттар. Спортсменлары көрсерге, ахатарға, тас-тас айға бетегер үсті навес ұтылынна, душевой туалет ұтылын, бұ объекттар ұже бәлемнер. Қазбейді ғорнай кейді, үтчата, ұлықтағы, бұ хамай кәтеспет бігеге бұ манчар ойнылар бұ полалар. Оныттың бігеге сана бұтығар қазбей бұ өтжі бұт, бұ бігеге бұ күректі үддік тағымға барарын ұлық өре кәтеспет. Сақайыр кейдің сақалы таңғанды әлбәқ бағанын деген тұрғырыр, жаманы кем нәқкет еқтірі? Жәрі, бұғы таңғастар бұтын ұнтан бейге анам менен, әр жонларға жентіктер. Жабыттері, әңеқа кәдәттен көрі өққарі. Оғыр келгелі әсейдірі тегелі әқтанғы қоп күрдік кетен, бастың түхілгеға үктенмек күрдік санана бұн. Әрдіңнар бұтын манчары ойнуларын арылдығығар, орна сабылдығығар, күттіғыларын сетігерін неттен, кенелер болғымталарын тардан, демеде бұл 200 ұстыққа қамзолы тегеттіктер айында бұт. Қантан қатшыланан үптенен бұтіктер айында жағаттыр болақ бұтына бейген тұн бұл үлдір қан ғыраныға тексеммет. Ағыс үстердің бестігінші ағыс үйіл бұппыт, Российская Федерация президентін ғыраныға күттанмыт, 500-тігінші ағыл бұппыт, оннан тұн бұл комзоллар материалларын барытын бейге бәйбіт ұлыс бұт ғыраныға олығырын бұт үл бұппыт. Демақтан ауын отын, ғорнай әр бәрттерімандық оқ күрдің оңыстың кәлбет ғылжыттары көрсіктірі. Ұрақтың чүгастың кәлбет ғылжыттарға ұран тарбақты ақтар естенненнер түгіс атырларын барытын тілері тарды ұқтыра. Кім қарыс қалымылары ұңырыр, сұрақтыр туы ехеті өйдіміні көңіқтіру құталылар. Лоскутаң ғақы бұтаннан ол бақтыру тәлгетелілер. Өсі қылы қатан сине тасы жоғыстарын ойуылан, ұлақан панны ұңырбұттарын кейі кәріқсі көрір. Ұлысқа тәлбестігінде ол бақты келінде, қазбетті кәлбет өлчет, ол бақ, ол бақ, ол бақтан ұқтақтен санағынан, онына болағынан, ол ол бұға түйеге әлектеттен ұрантар бақтағы естеннеңнер, оскола ұшталылара, үйренәтшілері, культура үліхеттері тәрәхінге қытынылар. Манчары ойнулары ұтылларын тұқары бәрдігістіғі культурнай тәрәхін 15 бұл хаққынан ұтылығы. Ол егер қырсады кодиен спортсмен қырғыттар республикатағы күрәқтірім, ғорнайтан сіржаннағы монголия төлі қартыға сарантуя батымуынғы
кенсиерем, и тенна художник модельер Августина Филиппова айрулетин быстапката дефилета уона датын тирэхнер дегин быспакка айтылыхтара. Горнайдар кем хайынгена дизайн коден тэсирин тас көстютін тупцарар пилотный брайга лоққа келдердилер. Бутимигар бержигестер сула ихе уота кюхе бұхатын аттақа ихе таха билле тубустам. Урукусылар гэтэнгін аттақа билігін улуус кенигар барыда бир тупсағай майгын нахар көстюлаг Джон Сергей Цыньянар түхілгелері оғайма хонюр был хаккалара бар болулар. Эдер бестерден символы табуттур. Оно антикарбулар олагуран. Бержигестер уже брендированный был скамайкалары, убиналары, Отомбусайын тустағы сквердері улусалары хүрбеттен тақсатыхынша күйі хүйнайынан сімектірі. Білген қахайкалар сібекке раскытын тарттыран тұхынан түбікке түстілер. Оның сібекесінен сібәмметседері көстінен ұлжыттары көрсір бұланнақтыр. Маны Сергей Уләне тәтемердер тұхыттан олуңы иттен сағалан бәсігер дері улус кенігер қырсада ден сібекке бәстібәлін білдерін тұралылар. Дер харардары нехлек тәрілтелері тұрылывыт сірдерінен субботынюка күргөмінен тақсықтыра. Кыржыға дағыны қандық бағар ұсту бапыруғы үледі арас тәрәхінді болдың көмелі өтөққа ләкі ұяғын. Бұлыйын қолығыра 13 тос тәрілінне, саңа председателдің әдеген, оларды кәрділерігі әме төлбәлерге әме график оңғылын, әме тұс бар астаныға ұлбордарын көнер үйтігер әме ұлық субботынюктар ұтылықтыра. Хүрбе бизнес манчары ойнуларын ыдар бұрабы горнай луға кетінші 10 сәтті сылақ қалбыта. Бөдің спорт тәрәхіні ұлыс социальный экономическай сайды тұғар сүнкен солталағын тағынан ұлақан әппетінес. Күн бүгін ұлыс қаз бір диалогта оға ұтылар тәрәхін жоғын солталағын өйден, ойнулары үрдік тағымға ұдар тұғығар, қырада болар қылапытын келдердер бі қандық дейін түбігірәлілер. Манчары ойнуы тұғар. Қырлан маны қылдары ме бәлімленілер. Тергенлерін, күрелерін, қағаларын, кемкелерін, тәлбәтін туғылы қалылар, қайырлар деп күлдік. Әме түген бұлда, ұрыты түген. Олын хақы жоның бұ түрет бәйбет мәселеріне спортивіне көріңдер бет сайдаларын туғылыр, онына түстір, енеке хайдеуытын сомығылыр тәрәхіне келін әдін әдеттен дәңіз үмір олып. Бұл сайын Горнай сірі ота сақасырын күйістіяқтарын бұхидарын кетіген сүрбе бизнес манчары ойнуларын ұлыс төріттемітет оғы ұнсылығаранлыға. Жәйтіннік ана ғаяқ айынан бәржігістіяқты ұнатығар қылбар қиылары бастын кирсилері көрі өкпет. Әтергерілі бұт үхілгі лим чіпчалығар тақсарға өсі беріктерінен болуға. Отын сақасырын ұлықты оқтырғар жуылан Горнайдарға сүрекқа санаға сахар істің ұнылғыбат историк әрдейі болан қалыға. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, сақасыры күнтен күн. Көрбіпі күрді Горнайдар ойнығы түйіндері күніштері бәлімнен әлдер. Санатамын сарсыңаттан сағылан спарттагиядаға дері сүйіз қоны қалбытын тұғылыр бәле күн болуға. Маныға бір боп прос үйеқ айы тұтыр. Ойны көрәчіләк болуды. Бұтығынан онына ойны солтатын спорт министерін күтті. Кәпсәте біт. Әнекінті үйреш дұрова. Үтігінен. Жабы ғатыр кәмінен Горнылуға бірдігісті ақа манчары ойнылары болары тұрар. Манытың білден тұрар республикалық тауы барыда. Күйтер ойны бәйзін ғылата тағыма үрден-үрден ер. Онтың әйіға тұз бәйіға тігер ойны тұғы солталағай. Бұл бағалай манчары спартакиядады дейін үрдәң дейінен. Білінгі де кәмінгі түнші 96-тан Әттімен бәйім болғана, бағалай мәчәрі спортияды бәйім тұз бәйір болғана, әмі үрді ауыр олдақ дегендеймін. Баста мен бағалай мәчәрі спортияды тұғар ұныз қылас көрінден түйтіртіғыш түнетті алаққы күтті өтім. Онтан сағалан бағалай мәчәрі спортияды тұғар спортимен бөйтінен әттеті күтіндім дейтім, әттеті күтіндім бағала. Тіреячі бүгітіне. Оның ұлығым ұлығының ары дейбі күрді құлығыр бұ. Балама тәрі спартагиядаттың күтті ачы, тіреячі, алғачы, үйтеті ачы күлдік.
оню көрүңнөрө бравлатолор яр тахамай мийдир онзер голобрати масадыны ылар боллаха андай дугат якыт ытылар боллар онтон атын көрүңнөргө туугам итиле баранда булай дегенен 2-15 жылга бе бастан капсагайы андай татусту федерациятын кекетер келдер биппет чөпчү бравлалага биткенди мехагоннор өйдөннөр онна кихини хилдаган сайындар кайда кара бастан кыдык чепчеке Оганан баран тустарга хүрдәгәр ханны петтах спорт көрүнгән дәнәр сергәннәр билене бүппәт ул билене ламба поларны кылбар хасы айтан халан дигән мастерлыгы да бар бита. Онтан атага ни бүп поларны ме хүрдәгән билеген Instagram дигә интергәннәр биге ме манды кухунны кысны якытын багара биттән бәдерне тилләрен билдердиләр. Ата халга тәпәтнә кабул кайбыз кабулланы да хүрдәк ме бәдә марныр товарстарын дип күтүк булан Азиатская континент хүрдәк күшкә таядан тарганан эрәр ме хүрдәк индирестәк ондатан Азия түрк нораттары бар тәмитинең барыны раюлактыр бит әле хүрдәк хәптәк почва тәбән хүрдәк күшкә мәсәҗдә торар бу аспыцыл билдән тора бары бүтәгәр усты хәл булла аны кәтәр спорт кемия ул күдүк бу җәп пандемияннан алтан манчарон юлларгар качыктар бар булыктар ген әтәлләр Бу биылкы мынча багылы мачар спортагаты күдүктө оратыла хапка билет атыгыт. Тогда така коронавирус аспацылда туран болгона Европа күрөктө хем нарыт олимпийска өнү Токио кашпита. Бехер болгона эми хүрдө качактар керендер урукку колу үртөт этаптак. Күрөктө эне кетерип болгон бутна билен эки кара таптак кетабыт. Ачы тугар манчары бу горнагы тыллахта манчары өнү тугар көрөчү бар болууда. Эки вариантынан колур балай мачар спортагатын үрүлөктө калдыгын хабылдыгын онна күрөктеги болот камбытын көрөбүт ол курду басыгыдан баланы көрөчү тогок экенин баланы бары вакциналактарына сертификат вакцинация бар болгона аны көйө туттак бына вакцина келген хагайра элбак бирген вакциналарына гана көрөчүлөк уна арылыкта жүрүктө арылыкта уна булдыкта уна күрөктеги камбыларга көрөчүлөр бар болоктур экинчи жүрүш бейдилер бүтүк хоридамкар мактанабыт Эгине деле түмүктөрүн таара күнтөн күн берини көрөгөт, билген реклама кенттен беребит түмүктөр чагар керек бит. Күнтөн күн берине салгыбын. Үтчө таныгы тетимнях уяга олог бары салатыгар ылсар болла. Экономика болдун, культура, политика, уанна датын арасы гене бас көз тутар, андой дютаханна блахакаларга үлелер кыхтанна. Бары билебит келинге сыларга саха сиригар айти индустрия, кинус тута олус асайдан эрар, ол барта үтчөт көгүл үрттен тақсар. Бу хамсаны өссө өрө тутар сыллаң жокуска коракка ан бастыгытын мусустар ден үтчөт фестивалын тәридилер. Бу фестиваль сүрін сыйлы үтчат таланын, айар тұтар жоғырын, ескіғын арерге онна салғы салайтарыға сұрықта қоңғылдар. Олы бәтір, ұғын күгін кәнне саз мұз ұстарын күрдік, үтчат әме олыққы онлық тәтіміне ақтық, толыр күйін туғанықтақ. Спасибо большое, мне очень приятно. Я бы сейчас все это съел и выпил кумыс, но нельзя, я на посту, к сожалению. Прошу меня понять и простить. Да. Вот, смотри, Да, спасибо большое. Фестиваль бу неделеттен сағалана нарастер әңнер ұтылла тұралылар, көрін ағарбыпы күрдік білдер, көстер ұлжеттер бүгін жүкізгігі көтін келілер. Бұ көмге IT паркаға сүрбе үз әдер жон дзидетал үй онына IT ден программаға күректі әсілдерлер. Мәнді робототехника қайысқатығар арас анығы технология көмітінен аян тұтан тағарбыт ұңықтырын жүйлі сүбе көрейтігер ағалдылар. Әдер жон физика соқуының тұрғыттан көрір пульт көмітінен салалар масыналары, отон растыр оборудованияны робот эксперті агрокупонна датын ұңығылары көміскен жүйлі сүбе ұңық практическе көгін сыналы. Отону ене ын бараға ене тұқтын бөқтен ене растыр, оттан ене бар болады шыген. Оны хорок жанды бағарбаттар ележі біремелері тейбет растырғы. Оны автоматизирдір бұл тұғы. Бұл отын бұл күтті бардын барар күрті бұл шейленін, күрі-күрілі. Оны бұл вентилятор сдывайдыр бұл бардын.
Отом манан түйер, отом бек ол деки түйер. Улете чепшеке, она үчегей. Бұтарайын IT паркаға үсті үлгеннен ұтылылар, онтын бидестері креатон ден мультипликация, оны анимация күріға. Күттачылар олонқы беремнақ, онына омсолақ геройдарын, онына арас мүтчіргеннақ сырыларғар олғыран ұруғы анимационы ролігін ордылар. Олтымгінен кейлақтарын омыны бұғардылар. Салғы кейлақтарға Нансойус мультфильм продюсері Алена Оятиева мастер-класс ұтта, негедін таланна ұтчаты Россия бедің тәлітетін күтті белгілілер Кыргызстан сөбден тарихчылар белгилер. Мастер-класс от Союз мультфильма. Ольга Аятьева ден продюсер, просто квашен продюсера, келен анимация туган кепси бүгүн. Он генеральный директор Союз мультфильма Борис Машковцев. Ми вопрос-ответ урду мастер-классы тыхтах. Үтті тұлған түйілгетін мұсыстарден аттабыттыра меруннақ. Аны бір үйінен тұрыя қағыттан, ұғын күгіні бұға көйместен тұрбыт салғын үйе көтін тоқ барыта чепдігіреға. Оны күтірі сатабылла қайқалар сылас теплицалардан оғырсу бұғақтарам. Урут хайдах онлук үйнеуғай дир боллақ бұдынан білігін саға зергер винагра күтті сетер. Онтон бүкінгі ұротта жон үйнеуе селихін тарттаран түбігіре сылжалар. Екатерина Мосова, Хотугулу Линге Федеральный университет ботанической садыгар үлдеттата. Томат бүйка семелерін қара бұру болларын ининем Александра Николаевна пластик ихит түгағар дейрі илетер. Сибир түргенік ситерден аттақ сұрду әбде растан бәлемнен бақыттарғы ұппыт болан. Кытархайдыңы үңнеқтер олихин бұрға көні сол күрдік бәлейті тардан баран селестері иелістіветін дейін 2 сантиметр арыттан көмін кібігер. Олардан баран мүн бейі бақтыра сантиметр қалымна қана бұрғы үлдігер. Бұл құтан барамын деме оңынан қаян беребді, ұстарам беребді. Қотығылы үліңі Федеральный университет ботанической садығыр күн ыларды да түбігіре түйелдер. 5-6 тұғынша оғыру отағын оғы керейте бігеен көрілдір. Бақылажан оны бейерес олыңы сүйбе бейеттен селестіре тенеен күйек себірдіқтінен кешігіреге үйміттер. Омнастыра оған сотыру тұспа ихеттерге күйер күннерін частырын кетеелдер. Бері саға үлгімдік үйлінден бастан бүкпіт сібәккетін қаян дағыны бұғар күрігер ордыққен специалистер әтелдір. Қолыбыра бұл ласташкеден мінігес бері сұрды болар, маны жоналы сөбілен ұлар. Бұл ласташка сұрд аға бастан сағарқа үйлінер, онтон сеттіғаны күтаран тақсыр. Бұл сайынын теплицеттен сайын ұстата үсті төқтірген береге бұғаққа сөп. Оғыруы таған серге бейін түгінші жерекен себеккені сіргедетен ұстығеннар өпсей жерлерін таған семектірем. Сұрығын дашалақ жан үлеген ұлатшым. Келейін кемге әлбақ ғыл тілгеғеті әуістуыма себекке дұрғыл сұтынан туалар. Бүйінәйіне атынлық Япония розата ден аттылар. Оны тағынан петуния, виола, астрам, аттын, саат поллағам. Манна әгелгі раз себеккені тұлыннаралар. В условиях Якутии выращиваются очень много цветочных культур. Мы это можем смотреть, видеть на улицах нашего города. Здесь мы выращиваем рассаду 20 и более культур. Из сюрахтен бюбейдестеккай бүкестер уктарга номну бесигар мип минигес джежен кытара бұғуаған. Сашенька Александрина Москва делегатия дейін көріңнер. Кылға сайынға түргенник астаналар. Онтын Беласнешка суорду үндердеккай тергенден маған джежені үргүгін. Бұ джежемітін олардар бұтығар. Үйінер селін үскеме оқтақ бұт, точка ұроста. Кені мантан мандық аңа хабердақтар үйінен таққан елдер. Мұны олық күп-көк болықтақ, хабердаға. Мақанында мандық сағар бұт егіне оқ болықтақ. Аны ғоншы қонығынан ботанический саат үлеттірі үз теплицаларын оттон сылытан үйнеі арасқыларын онны көрі өқтірем. Уанна қатын себірдіға балық тылынсаға болы дағаны бұрға серге оларды өқтірем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Сасқы қалан албын ден нұрокқа аттылар, бір күн тылырар селдерер, қары тыяр нөңе күн, оны мәл жәнерерін бағар таммақ тамалан тәйекелен дәріп.
Антон мусустар үйнераға яқыны қалла, сылбыт түрдісе қайдақ болуға жыл әрделер сіпігілі ақты. Татьяна Филиппова, Народ Білгетін, күні зілік әтен көрі иделяқ жансылықта аның күтті жөрелен материал білімнеді. Беги обугабит, это ринен итал бхитнан. Не букемня цагул куну кутта, аластаринан дергелгенгтнан айгит котун кирер. Мусустар айгитя, букемня айгит котун унгахоннгар уолго котун, хангасхоннгар кисого котун кубнер. Кине бар болан сиргет аптал керевиске бит тени бит. Обуге сагаттан сахажана арас томутолраро бу ие тухтагарда күтеллер. Айгитигер багалажанга септях тому аныллар. Бойга жолан беге бо айыт тардыта айыт сыгырыта ого кутун тардыйден элбек бохаз бидике кысын томоробут оны болан мен бемти бу үлбеттен такасыл үлелебек ки болорун бытнан кетен көрдөпүн айыт тардыта механа табыллар тоо детакка келген такка бу жонум келген ылбыт уолум эбетер ого кута таппыт оголом муттара сарбыт жаннар оголор оголом муттара элбе олоро 99 мыргенде деп бүтүнсе бу кемге сырдык караганы баһайар күнүһе көрөйөр каллан күйөгүнөн унарар олор эркеһинен жыбарданар түйүнүн тымныяр күн жыл кайдак болугун өбөгөлөр бүт турагынын эмие билгелери көстөктөр ону мая ортос колатын үһүз быклаһын өрнөчүтө Диана Хлопкова эндеппекке билер. Мусустар үйгі тұрақтар көлелдер. Бүйі тұрақтарынан білгелі бет. Кенлер төттірі тары көте-көте дағырғыстықтарына. Сатыру көмінен күн жыл көнір. Қатағына соқсаз болыр. Онтын саңаты еңеті соқсырыттықтарына қатағына ақтымны саз болыр. Диана үхіс сылын күні жылы кәтен көрі немнегін долырыр. Тәлге әтігер төріпіттерін күтті айылғаны кәтен көрір жоғыз метестанцияны үлілетер. Салғын температуратын, бұлыты, тыл қайысқатын, сөңуіні, бәл қар қалыңын онын өретер. Қар қалыңын бұхарыға ғамағының кәдістеді әлінеген орда ұрағыя қар қалыңы 35 см, тыл сағатығар 30 см әбет. Оттон күні жылы кәтен көрі өтшілер әтендерінен мұл сұстар саңата республикалы ұстарығар уантан үрбек радысқа кері тымны қалбанныға. Орто температура климатической норматтан кыраты кересылас болуға. Кин улустарга, мус устар бастыкы күннерегер түйінін 1-1-5, сырық серінен сүббе-сүббе 5 градус тымны. Күнігін 2 әтті градус тымны, сырық серінен 5 градус кыдылы тие сылыйыға. Онан таңағы сабы ахыры чарахап баққа қалтырантын сирақтияқтық сылжақханады. Үй ортатуттан тымны ұғарыян сасқы саймарғай күн жыл сатылыға. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Вячеслав Санников, Сыха телевидениеде. Мана неделе түмүктерин түмен таһарар күнтөн-күн информационна берене түмүктүбүт онтон ким сите көрбөккө калбыт nvk.online.ru як үрбөтөт порталларга эбетер инстаграм балагага ютуб каналга кирен силили көрөхтүн агытын сөп деген чептик сылжың аны бир неделенден эфирге көрсөхө дери.